social media singda aikoi gi JC gi mioi sing karigumba lupa lakh tara piduna jasinaba thomagadi JC gi member khuding maki yum sing mai thagani haibana singba tabada yamna nungai taba asigumba wahi wata kaya social media da sandupi riba isilinaw maru mapang adedi club organization CSO khuding makna karigumba tauge adi hairiba propaganda asi sandoke haina khalam bataraga sumadu matungda amuana sandopiranu April gi tang ni panda aikoi gi numidang gi matam haiba tare pung tere ni pan ni tanja sida aikoi CM gi magi hall da lamdam sigi aikoi gi kendra sigi moirang kendra gi MLA yauna home minister yauna amadi magi tongan tongan ma kolik MLA sing yauna aikoi JC ga punna aikoi famina bagi photograph ni aikoi ngasi press aikoi gi social media sing da saithorgli batu madu subna khaki makhoi ga aikoi ga jana bagi oiba wafam ama phawba CM gi site gi su asi tawraga jana rasi haiba thamakba leite aduga JC gi site gi su aikoi masi piro o aikoi jana rasi haiba wafam ama phawba leite paisa gi haiba wafam dudi CM gi site haiba tare sarkar gi site gi su palakte aduga JC gi site gi su paluba leite haiba simutang aikoi ngasi gi press gi khudong sab si lauraga ai miyam nge mafamda thamje aduna aikoi gi asigumba JC ga aikoi lupa lakh tara piraga aikoi gi laigidraba imung siga aikoi yasinna duna laikhre hairiba wafam asi masi matang leibak miyam gi mamangda amadi aikoi press ki khuthangda amukka hana aikoi sengdokjari aikoi masiguma thabak asi aikoi amukta aikoi janakhiba leite maramaduna kanagumba isilinaw CSO oisanu club organization oisanu maira paibi oisanu hairiba singado singnaba leiragadi aikoi gi inakta lakpiraga phaminaraga kadai phawba chumbage natragana kari tawribage haibadu khanaraga tanaraga aikoi khudikma khangmina si haiba wafam se aroi boina simtanga thamjage aduga social media singda aikoi gi JC gi mioi sing karigumba lupa lakh tara piduna jasinaba thomagadi JC gi member khuding maki yum sing mai thagani haibana singba tabada yamna nungai taba asigumba wahi wata kaya social media da sandupi riba isilinaw maru mapang adedi club organization CSO khuding makna karigumba tauge adi hairiba propaganda asi sandoke haina khalam bataraga sumadu matungda amuana sandopiranu madu karigumba sandokpi bagi mahuta aikoi gi JC bu aikoi punna saruk yaminaduna amadi tanaminaduna karamba afaba mayonda chatminaraga aikoi gi charter of demand sing asida yauriba aikoi wafam sing ase aikoi mai pak na bo honabada aikoi punna saruk yaminaduna aikoi hotna minasi haiba wafam simatanga thamjage